hamla kanino Grang maga mar nơi Mia cái toba to lì nơi Mia cái toba to lì nơi Mata grang mar nơi Hamla kanino Mata grang mar nơi Ketang ketang bania kanino hamla kanino mar Ketang ketang bania kanino hamla kanino mata grang mar nơi Ketang ketang bania kanino hamla kanino Ketang ketang bania kanino hamla kanino mata grang mar nơi Mia cái toba to lì nơi Mia cái toba to lì nơi Dosta tampro Tutang nai thoke bania khai tong nai no Ini dukmali hati ni khorokta bania khai tong nai no Ong singcharo sawong singcha khai nai Borok khorok ba khorok dok khai nai Bono silai koge hai bania Omai hamla khai no Dan kuno dina bodak to khai dia Bono hoti thokko Amton khai no me Bono distan to kuno asli malai Amri bagai Agadi dosa tahun tukurap, lorong Thai manong, ini dia bitkuk nikil, tahun ini kalang, dia horni, dosa, media orang hanya rokno ambai maya karo kami bagi o orang itu orang sini o orang no seperti bagai sengtini o protest rally hanya nang mani dia ahai mia sariko sini dokmali bazaro sengtong kosong mani kali tongai jogandar rokno satok kita kaya tai bukre sapre seng kaya ka kaba hai tong kosong seng borok rokno bukre sapre kaya je borok rokno seng borok no romoi nang masuk borok no mazara nani bagai seng protest rally kaya ni nang ini sini mungkai ani sini mungkai kabung dukmali hati komutini secretary Soktoram Deborah dak dukmali hati ni sini busuk jorana rokim botokim noi seng dukmali hati orang ni sini kore somni kaya Gramin Bank PS kaya party kaya seng guri mana sih tabung noro mazara rodini mani sekarang ini tani mazara tabung noro seng abu tini rui pekya seng sini rata pun PS ni kani wo seng kolmung belai rekha o je ma bo hai seng lo bupre sapre kanyai bono romui mazara nani bagai ani mo kono bini man ibese kau abu nani bagai seng borok kani kolmung belai rekha sida sini ka tabung jauh mah itu ini abu to horo jehetu seng gojotono dogan bondo ri thangbai mani jora horni 10টার সময় আবুনি বাগै जों borok no जों kahangke sinui malia जों jotono dogan bondo ri thangbai jora social media ro kisah bayarang tongmani jogish nani khorcha omah phana hanai amo busu jokte sokirate kubur abu tu जों tabu exact sai ri malia je social media ba nugnai ro kuno media no kuno khorcha nugnai borok bo sakana जों abo tabu sai ke sai ri me asini oro bania khayai bodol ningai kaisa mia borok gotna o kaisa 10টার tam khana bele hera nego 10টা সময়ও kaisa business khai tongnai borok no kaisa ma hai hamala khati mani kaisa abo market kaya angke bele ke hamja gya kaisa phaltini puno जों derai mano जों deraya जों haipono जों omsu ganno omsu kuni ma sanai ingke borok saja gya rong khake जों pura ke saja gya oba ingma somoi जों tongo halai borok जों ব্যবসা খাইনাই borok roke business খাইনাই borok roke noro ke tini ki bania khlainai bodol da abo khadung kunna nai जों
Biasa kan hanya borong no. Busur borok bangka tini norok ni. Ab kita kalau guna si jagli aban saya malia. Khususan kakang saya. Nini bumung, nini sinimung. Ani bumung kes hanuta. Sanu na. Orang kita kata. Do hambai. Ang hai pun ang hamza yang ngom tirong no ke, ang saza yang ngom. Do hambai.